Tini Mungia hai kami jaga rogo ang prothom no jaga vice chairman mo block ni, ang minister wngmani pore mo block no jotono sara Tripura rajyo ni bisingo joto uklok khlaijak block. Ang uansukha tini joto officer, line department ni officer rokno twi bwskango samung tangnani bagwi SDM, BDO, joto line department ni officer rok tei sub zonal chairman, chairman no twi tini first review meeting. O meeting o kaham no alochona wngkha je Mungia kami block hai jaga ni borok rokno bwskango uklok ni klaijak borok, machaya manwngya bikhra jara klaijak borok, lama kwrwi twi kwrwi mwtwino twino bises tini alochona. Mono agami 1-2 mas ni bisingo no twi kwrwi jaga twi pusongnani, lama kwrwi jaga lama pusongnani, bigra borok rokno thangwi sahajyo khainani chini main uddesho je chwng chini jonjati rokno, bishes kore chini jonjati rok, bukung bara rok, chini bukung bara rokno bolong besar, hachwk besaro tongo, chini o bukung bara rokno chwng bwskang tisarani bagwi tini officer rok bai boithok. Mo boithok ekdom kaham boithok wngkha je bwskango 1-2 mas ni bisingo chini borok rokni thani usok bainai joto. Hambai.